Boikim. Boikim. Nei dalhah ni a chun nahet am? Ka sakhao a jong 50 kisan jong kana nei jou poi. 50 cha jong nei jou lou pan, tuni a hi crore 500 kanei hitai. Sum crore 500. Ven, 50 a kona crore 500 gentheina lampi kahin jotna chu nangin gel jongle chun hethem pon nate. Niseh le hiche gentheina lampi kahin jot jing lai chu, kalel ji lheh in, kakitang lhu jin, kathoudoh kit jin, kihambol pumpum in kalhuh chan in, kathoudoh kit jin ahi. Ajeh chu nakam chenga nathusei kageldoh ji tengle, mei chenga kalhuh le kalungchang kikap chet chet abang jin. Kal khat sun ben, Gun, kal khat sun ben, akiti dan in kageldoh jin. Hiche kal khat kal ni chu hin kigom khom a, 50 a kona crore 500 kahin jotna lampi chu ahi. Ahin, thil khat sei inge, Boikim. Hiche ho hi ima hipoi. Thil phachom lou hibouve. Nangma jao louve.